D'EUSO ass en europäesche Concours iwwer Naturwëssenschaften. All Joers maachen do verschidden europäesch Länner mat. D'Vicky huet schonns eemol selwer do ee Präis gewonnen a bericht dëst Joer iwwer d'Editioun, déi vum 17. bis de 24. Mäerz hei zu Lëtzebuerg war. Dëst Joer war d'Europäesch Wëssenschaftsolympiad hei zu Lëtzebuerg. Wärend enger Woch si Jugendlecher aus Europa an de Beräicher Physik, Biologie a Chimie géinteneen ugetrueden. Dobäi ass et drëms gaangen, Experimenter duerchzeféieren an auszewäerten. Also während den Epreuven haten mer dann zwee Tester. Mir hunn ëmmer an enger Equipe zu 3 geschafft an am éischten Test hunn ech dann eben d'Bios TPe gemaach. Do misst een einfach Zellen zielen déi an engem Floss eben existéieren an dann kucken wéi wäit dee Floss ëmweltbelaascht ass oder net. Dann hu mer erausfonnt dat verschidde Flëss awer manner méi propper si wéi anerer eben. Am zweeten Test ass et dann éischter nach méi allgemeng ëm Ëmwelt gaangen an do hat ech eben de Physiksdeel iwwerholl. Well mir an der Equipe schaffen ass dat och praktesch, well mir eis kënnen ganz gutt ofwiesselen an deene Fächer. An de Physiksdeel hunn ech eigentlech relativ einfach fonnt am zweeten Deel. Ech hat net vill ze maachen a well ech einfach esou séier faerdeg war, hat ech dann och nach d'Chemie an d'Bio e bëssi gehollef bei deenen aneren. Vun den Tester ofgesinn hat mer natierlech och vill Fräizäit an dat konnt mer natierlech nach gutt mat den anere Länner verbréngen, well mer awer relativ vill aner Kulturen hei vertruede sinn a sou. Dat heescht, mir konnten och ganz gutt Lëtzebuerg am Allgemenge kucke goen mat Visitten a sou an da gouf goufe verschidden Siten erkläert zu Lëtzebuerg an alles. An dann natierlech owes konnt een da ganz gutt mat Kolleegen ebe Kaarte spillen oder deemno wéi wa Sings Live grad gelaf ass, konnt een natierlech do gutt matmaachen. Fir dass all Participant säin Openthalt hei a Lëtzebuerg genéisse konnt, waren d'Guiden zoustänneg. Den Amel erkläert, wat seng Aufgaben hei als Guide waren. All Guide ass zoustänneg fir säin eegent Land. Ech perséinlech sinn zoustänneg fir Schweden an et ass eben meng Aufgab, Schweden ze informéieren iwwer Terminer an eben alles wat usteet. Ech sinn och responsabel wann eppes schif geet bei de Schweden an ech man dann meng Aarbecht sou seriö wéi méiglech. Et ass extrem interessant och ze gesinn wéi déi Länner ënnertenee gutt eens ginn. De leschten Dag war d'Ofschlossfeier, wou d'Medailen iwwerreecht goufen. Déi éischt 5 Plaze kruten eng Gold, ënner anerem Däitschland, déi déi éischt Plaz gemaach hunn. Déi nächst 16 Ekippe kruten eng Sëlwer, wou och eng lëtzebuergesch Ekipp op der zéngter Plaz derbäi war. Déi reschtlech 22 Ekippe kruten eng Bronzemedail.